Biakam Thar Khrihfabu nih hin puai a ngei maw? Biakam Thar Khrihfabu nih hin Christmas puai ti bantuk, thawhṭhan puai ti bantuk pawl hi kan tuah awk si maw? Kan tuah hin ai palh maw? Jubilee zong Pal pal lei kong kha cu ka chim lai lo i um a khi a sinak kong lei tu kha ka chim lai. Kan palhmi chim ah khan cun khi khi Bible lo i a rak kalmi kan si tikah kan palhnak kong chim tu ah khan cun a dong ding si lo caah khan tawi tein kan min leh lai. Khrihfabu hi puai tam cem a ngeimi zong a si tiah ti khawh a si. Puai a ngei lo bik cem ti zong an ti khawh a si. Zeicahdah maw cucu a tam cem le a ngei lo cem cu a kalṭi khawh tiah cun Khrihfabu nih puai kan ngeih a tam tuknak a ruang cu ni sarih dan ah puai a tuah peng ding kan si caah khan puai tam cem a ngeimi kan si ka tinak cu si. Ni sarih dan cu Bawipa ni hi kan puai peng si, puai peng a tuah ding kan si. Zei puai dah kan tuah lai ti cun thawhṭhan puai a tuah ding kan si. Cu thawhṭhan puai cu zeidah kan tuah lai ti cun Bawipa zanriah kha Bawipa ni fate cici tein a tuah peng dingmi kan si. Cucaah cun Khrihfabu hi puai tam cem a ngeimi ni sarih dan ni puai tuah peng ding cu puai tam cem ngeimi kan si. Nain makha puai kan tuahmi kha ai khah peng caah khan puai pakhat kha voi tampi a tuahmi kan si caah puai a ngei lo cemmi bu zong kan si fawn hnga ti khi chim ka duhmi si. Khrihfabu nih hin puai pakhat hmanh a ngei lo. Puai pakhat hmanh a ngei lo i a ngeihmi te cu Jesuh kan caah a thi i thihnak in a tho ṭhan ti i Jesuh hngalh ṭhannak puai lawnglawng hi si. Biakam Hlun i puai vialte khi hmailei ca i a hei sawh duhmi hmanthlak an si hna ti kha a tlangpi thu in vun chim ka duhmi si. Kha vial ka chim ah khan cun a si lomi vialte kha cu a fiang ko cang lai ti ka zum. I na ka halmi si lo nain Khrihfabu remh ding khi siseh law zeidah ka lung ah chuak ti cun kan ngakchiat lio i lente kan i cel i a tan ṭim i i ngol hna usih kan ti kan vun hrawh i a thar i kan i celh bantuk khi khi bantuk khin ti khi a hau ngah khi a hau ngai khi Bible ning vun kal awk ahcun nanmah lila zong nih hin nan i ziak lai lo. Mah cu tluk cun Khrihfabu caan sau tuk a rak pial cang caah khan biatak vun kirpi ding ah hin kum sau deuhpi kha a rauh ve a hau ti khi ta a phi a si ko hnga ti kha tawi tein chim. Pahnih te cu van chim ko ah Christmas le Jubilee cu kan tuah puai cu si ko lo ma cu Christmas le Jubilee tal tuah lo cu kan um har lai ah. Christmas kan tuah ve nak cu zeidah si tiah cun Christmas kan tuah ve nak cu voi dang kan tuah mi a lungput ai lo lo i Christmas kan tuah fate kan ti tawnmi cu ngakchia caah rawl dumnak kan tuah tiah kan ti. Ngakchia an vah veih lonak hnga ding caah rawl dumnak kan tuah. Cun December ni 25 i Pathian bia hi chim le thlacam kha a sual in kan hmuh lo caah khan December ni 25 ah khan Pathian bia kan chim ve. Cun kannih cu Pathian bia Christmas kan chim zongah cawrawl einak kuang kan chim tlawm ngaite. Cawrawl einak kuang hei tu rukrak le Mary ti bantuk pawl kha a vung tlawm i khi Pathian bia chimnak caan ṭha tu ah khan kan hman bia khi a si. Cun ramdang kong ṭheo cu ramdang cu Bible tluk cun bochan awk cun si lo nain kanmah hlan in Pathian bia rak hmumi kan si te an si caah rak nih khi rak nek awk khan ṭha lo ramdang ti chim lo hin a sin a pit lonak tampi um i ramdang han Christmas hi zei an rak rel bak lomi song an rak senh bak lomi si an biakinn tu ah hin cawthlam bantuk tete khan tuah ma cu pumh zong um lo. Kanmah Lai lei mission field ko ah hin me hi a sunglawi eh. Kanmah Hakha na kan khoi ka dah sunlawi deuh rih te cun mission field ah kan a sunglawi mi si. O com man cun hi hi Christmas puai te hna hi zumtu nih zum lotu kan va tlaihnak hna i kan va hmanmi khi a rak si. Sinain makha kan hmanmi kha a vung dir taktak ti khan phung ah khan kanmah lila nih khan kan phoih khawh ti lo bia tu khi rak si. Zum lo tu sio rawl kan rak hmanmi kha a donghnak ah kan phung ah sak. Jubilee zong hi kanmah ca a si lo i Jubilee cu kan hnulei ah khan voikhat te kan rak tuah i cu kan tuahmi cu Bible ning a si lo caah tu a no sung bik siseh tiah kan pa tu ahcun kan sin ahcun um ve ti lo i mah cu caah cun kan rak tuah i mah cucu kan Khrihfabu ah hin Jubilee kan rak tuah cu si. Jubilee nakin anniversary ti khan rak hman ding ka si. Tahchunhnak kan Khrihfabu zong hi kum kum hra tlinnak, kum 20 tlinnak kan ti cun golden silver ti kha min ṭheh hau lo Bible a um lomi lawng te si. Kum 20 tlinnak Pathian thangṭhatnak, kum 15 tlin Pathian thangṭhatnak, kum 25 tlin Pathian thangṭhat a ti ding si ko mi kha a zei cu dik silver e golden e diamond e khi tin e ruby e khi khi minung nih phuahcopmi lawng te an si. Bible ah base um lomi Bible ah hin Jubilee pakhat lawng um cu Jubilee cu kum 50 dan lengmang ah si. Jubilee ti cu Yobel ti na rami cu tukawngki tukawngki tum i tu cu ngaih kan i hrawm cang sal nan luat cang leiba kan i ngaithiam ti ma cu zong cu kan tuah ṭung lo e nang ro kan nih Jubilee tuahmi le Bible tuahmi hi cu khi pehtlaihnak an ngei lo ti kha vun chim ka duh.